Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali untuk para netizen. Anugerah Sinbad Mandiri Channel hadir kembali dengan mesin bagel new version tipe Komodo 60200 dengan ukuran behel mulai 3 mili sampai dengan maksimum 6 mili. Ukuran behel yang bisa dibuat mulai dari 60 mm sampai dengan 200 mm. Oke, selamat menyaksikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi sahabat SM yang belum subscribe. Tolong di subscribe channel ini dan ditekan tombol loncengnya. Terima kasih, selamat menyaksikan. Kita ya terserah mau gimana ntar mau dibuka.